Tahmin edin ne istiyor? Bak şimdi. Bunu ben yemek yerken yemeklere de böyle yapıyor. Tabaklara götünü atıyor. Tahmin edin niye? Heh. Isır. Isır bakayım. Isır ısır ısır. Hı. Evet, bu doğru pozisyon. Ve şıp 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 şıp. Şıp şıpçı birini bulacağım ben. Kiralık şıp şıpçı aranıyor. Günde 3 kere eve gelse yeter. Şıp şıp yapan bir makine icat edilsin.